Hiai hi Paite veng ahi a, tuni a Pu Stephen B Nangchin, Paite novelist, a tenna inn hiai ahi a, amah houlimpih ding a hoh dek hi a, hiai Paite veng a tenna inn mun ah amah hi houlimpih ding chi ahihmanin a, amah inn zuan a pai dek hi. A inn nuai va lut tou di. Pu Stephen B Nangchin toh houlim ding chih hi tuma zek a dawpsa hi a, ana lemtang ngei din a gingta hi. Huaiziakin a, tun amah inn a na om hia chih hi houpih masa tuanlou hi a, en ding a, ana om ngei leh i gingta hi. Hiai hi a innsung uh ahi. An huan inn chih ding hi zon te maw. Oh, Pa Chin kha huan om vele. Pu Stephen B Nangchin i chih hiai amah ahi. Tuni a amah houlimpih ding i chih amah ahi. Nole tuni'n a Vangtak ka kiksak leh kichi ana gelhtu Pu Stephen B Nangchin toh houlim thei ding om a kipahhuai a, ka YouTube channel a entute tengteng chibai. Tun a Pu Stephen Nangchin ahihleh ei lak a ding a novel ana gelh masa lawi ahi a, aman a tuni'n a hiai a laibu gelh tungtang toh kisai bang i houlimpihna dia hun non piak ziakin a kipahhuai sa hi. Ahihleh Pa Chin, a masa in a na tangthubu lam ah i lut ma in a, na tanchin tomkim maw, na pian ni i chihte, na pian kum, ahihkeileh na zi neih kum maw, na sepna muh kum khong, ahihkeileh na pension dan khong huaite non gen thei diam? Kei, ahi ka pian kum pen kha dik chiang a, ana ki record kha kei a. Hilele, gen dan uh, a hun lai vel, a kum lai vel, ka khanvualpihte, pian kum theite dan a ka hisap in a, 1946 February kha vel in a, a kigen a. Huai 1946 February ni 5, chih ka pian kum dan a ki record, ka record thak ahi a, huai ka pian lai in a, ka pian nung ka khotheih ma in a ka nu'n, vangthuaite'n ana sihsan a, kei Hansip, Hansip khua ka pianna kha, Thanlon Subdivision a Hansip khua, huai a kei ka ni in a hon enkol tou in a, ka pa leh ka ute Singngat ah ana pem ua, huchiin a, kei ka nite deihsakna nuai ah chen khang tou in a, hilele, huai kipat in a kum pawl 2 a kipat huai Hansip School a, Mission School a pawl 2, ka pawl 4 tan, ka pawl 4 a ka kai kum in a, Imphal a Don Bosco Boarding School hong kipan a huai ka om tou a, huai a hon omsak ua, huai a pawl 2 in ka kipan nawn a, Meitei pau neuchik leh ka theilou ziak. Hilele double promotion nih vei ka muh ziak in a, ahi di vak ka kai, ka pawl zah mah ka pha tou nawn a, huchiin a 1965 kum in a pawl 10 ka pass a, Don Bosco School a, huchiin a, huai kipat in a, DM College a kum khat khong PUC ka zil a, huai zoh in a, Adim Jati Technical Institute a CE, Diploma in Civil Engineering, kichi huai lam mi, mi nei zou lou deuh te a ding mah chu, baihlam deuh ahih ziakin a, khat teng a scholarship hon pia uh ahih ziakin a, huai ka zil tou a, huai CE diploma in zil ka zoh in a, PWD a SO grade 1 in a hon lutsak ka lut a, 1970 October kum ahi huai kha. Huai in a ka sem tou a, huchiin a ka sep nung in a, kum 2 vel ka sep nung in a zi ka nei a, huai ka zi tun Mizoram a kipat Singngat hong pemte khat Neihlian kichi ahi a. Amah toh ka kiteng ua, huai ka kiten lai ua, biakin kei kha Catholic saptuam om ka hih ziakin ka Father, Father Devasi Produseri kichi khat Kerala a kipat ahi a, huai in hon kiteng sak a. Huchiin a, huai ka kiteng ua, huai nung in a, kum 3, kum 4 nung Ukhrul a ka kisuan a, S. Homa in a PWD a. Huchiin a kum 1977, 78 vel in a, Churachandpur a S. Homa in ka kik nawn a. S. Ho ka join nawn a, huai ka kisuan a. Huai kipat in a, Churachandpur a ka om a kipat in a, S. Ho kum 9 vel, kum 9 leh kha 9 chih vel ka sep in a, AE in a promotion ka mu a, huchiin AE sem tou in a, AE ka sep nung in a Ukhrul ka tung nawn a, Ukhrul a kum tam khop ka om a, huai a kum 1988, 88 kum vel in a Lamka AE mah in a ka kisuan a, PHCD ahi ta ua, water supply a. Huai kum, 88 kum ahi, novel ka gelh kum leh. Huai in a, 89, 90 kum tawp in a, EE promotion ka mu a, huchiin a, EE promotion mu in a kum, huai a ka sem tou a, mun tuamtuam a EE ahihleh chu lam, Ukhrul a ka sem phat nawn a, huai leh Ukhrul a thum vei mahmah ka sem kha kei mai. EE ka sep nung in a, kum 2009 in a ka pension ahi. Huai, ka tanchin tomkim chu huai hi mai. Kipahhuai mahmah e Pa Chin. Na tanchin tomkim non hilh thei a, kipahhuai mahmah a, ei mi a dia, ei mi lak a ding a laisiam masa lawi na hi mai a, EE tan bang na tung tou, kipahhuai mahmah a. Na lawinu Nu Neihlian bang leh mi fel tak, mi kamsiam tak ahi a, zi bang leh hoih tak na mu a. I hampha mahmah khong chi hi. Na laibu lam ah i lut dia maw? Na laibu kha 1988 a na gelh na chi maw? 88 kum i chi tulai khangthakte theih phak lou ahi ta, sawt tek ahi ta. Tulai a kitangval sak, kinungak sakte hi 2000 nung khong, 1900 leh chih nung khong ngen a te ahi ta. Nang hi mi lui, mi manpha na hi chih hi a thak in kon gen a. Vangtah ka kisak leh chih na gelh a thutun tangpi tomkim nang gen thei diam? Kei kha tangpi in kha novel a lunglut mahmah ka hi a, novel simsim mai khat, a bik takin a Louis L'Amour a bang ka muh khak phot ka sim a, huai khong sim in a, novel ei pau a huai lam toh kituak deuh bang hiam gelh theih deuh om na chih ngaihtuah khawm a ka hi leh hiai ka lungsim a hiai hong lut a, naupang a vangtah sim khat hong khanglian tou a, tawpna lam a, lohching mahmah khat tanchin dan deuh kibawl khe, kipuak khe leh ka chi a. Huchiin a kei tanchin hi het lou in a first person in ka gelh a, mi khenkhat te'n a kei tanchin bang ana sa sim ua, hi leh leh huai kei tanchin hilou a, i lam bang ka laibu pulakna bang leh ka na gelh chian a, huai ahi a, huai tan hiai thu ahihleh pasal naupang khat a neu a khotheih ma a nu'n a sihsan, kei bang sim chu ka hiai leh kei tuih lou. A nu'n ana sihsan ahi a, a pa toh kia khosa in a, hi leh leh a pa'n kha kei pu, ka pa pa in a gou tampi khat ana nei kha in chin, huai toh, thanlon a laizil deuh hon koih in, huai a, aman kha phai lam hon sihsan in, ka pa'n kha kei omlouh kal chia thanlon a pawl 4 pawl 5 khong school a ka kai lai in a, Huai ka omnate ka Pa Pau ka chi a, huai Pa Pau. Huai in kha a zi in a kum nih nung hon sihsan in zi thak hon neih leh a zi kha kei a dong gilou sim mawk in zi thuak a thuak kha in a hong om a. Huai ziakin a Burma gam a tai mang di ka na, ana sawm a, ka na sawm a chi suk mai ni kei first person a ka kei ziakin a, huai ka na sawm a chin gam theilou pi na mawk tai, chin a gamlak khong a tai na, chia lampi theilou pi ka mawk tai tai na koi lam lam tai kem le theilou, chia ha than lou na kipat sum tuk, chia gam Burma toh gamgi lam mah a pai dan deuh chu ka hi a, huchiin a tawp in a ni khat chu ka kal khat leh kal nih hiam nung khong ahi ding a, huai a, Lunglei kichi va tung kha hi di dan ahi a, Lunglei a high school lian tak a na om a, huai kiang a, school pute quarter chih dan deuh lian lou lou tam khop a na om a, huai khat a va lut mawk in a, huai a, Pu Dinga kichi khat mi lungsim lian mahmah, amah leh Nahlan a kipat ei mi mah chu hi leh huai a chu a tung a Lusei pau a, kihoupih ngai tung a chu hi leh leh hon hong a, aman ka tanchin khong hoihtak a ka gen khong theih chiang kha hon khongai in hon hehpih in chia hon ompih in, amau in a khanglian, amau chia khanglian tou in chia, amau in a laizil tou in, huai, Shillong bang a pawl 10 ka pass seng nung Shillong a hon koih in, Shillong a leh, college a kha IIT Calcutta lam a kha engineer va zil in va zou chih dan ahi a. Huai lai in a Pu Dinga i tanu khat a om a, Thangi kichi, huai kei sang naupang zaw deuh di dan ahi a, huai kha ana, huai bang toh ka lungsim khat ana kingai gige leh leh kigen tuah leilou chia a guk a kingai chih dan om kha gige in a, kei engineer ka hih nung in a, ka pianna gam Manipur a sem ni in a kong pai a, Manipur a kong sep a leh, huchia, E a hon pansak ua, A a hon pansak in a, E a hon kaisak pah ua, chin a SE tan kai, hiai laibu a kipat chu, huai tan kai dan a kigelh ahi a, huai lai in a Thangi leh hong graduate khin, MA hon zou khin in a, kei omna, kei toh kimuhkhakna di chih tum tinten dan ana hi a, chin Imphal a hong zon a leh, sepna di hong zon leh DM College a lecturer hong mu a, huai a, hostel superintendent hi ngal, hi leh leh huai kha, ka kimuh tung ua chu lamdang leh sa hi leh leh, kigen taktak ngam tuan lou hi leh leh nuam chu sa mahmah. Huchiin a khatvei, huai lai a Imphal a, huai lai in a gundate bang a tam mahmah lai ve ziakin a gundate in kha khatvei Thangi kha ana man kha un, Koubru tang a, ana pi lou, huai tat khiak sawm an pan la tou in, huai lak tou na va tan khe thei, bangchi lamdang tak a va tan khe thei in, huai, huchia hon pai khawm, hon paipih in, huai se Imphal a, chia om khawm nawn ua chu, kiteng taktak chih dan a ki om tou a, chia bang va pi khiak lai kha, huchi dan a bang hiam chia a lou theilou, om ta i ziakin a, ki kou leh gel, a na kingaisa in kithei kha lou chia, kingaina kithei tawm in, kithei thak in, huchia kiteng kha in huai dan ahi a, huai kipat kha, lamdang tak a, chibang a om tou, lunglohching tak a kai promotion bang leh mu tou ziahziah, IES kichi Indian Engineering Service chih tan bang, kitung huai bang leh kizou in, huai ziak a promotion bang leh kimu sang mahmah ahi a, a ban chu chief engineer bang chu kai ngeingei di chih tan huai tan kai mai, hiai story kibeisak ahi a, huchiin a, huchi tan khong a tangpi ahi mai ka tangthu maw. Kipahhuai e, na tangthu toh, nang ta, a taktak a na tanchin kha kinaihsimna khat a om a bang a, huaiziak mah leh miten, nang tanchin gelh hon sau hi din ka gingta. Huan a nang first person a na gelh ban a gelh siam na hi chihna hi mai a, min na a taktak sa i chiang in a maw. Huai hi a thupina hi a, ahihleh hiai vangtah ka kisak leh chih na hon gelh ma leh na hon gelh nung a min hon et dan a tuam hia, ahihkeileh kikhekna bang om hi'n na thei a? Huchi dan leh mi khenkhat in chu na lai, na tangthu gelh lak nop na te leh, huai kha na nuam om kei hon chi khong chu om ua, huchi na, chia ki, bang hiam kikhekna hia, bang hiam chih leh om hi tuan khol kei leh mi hon na phat chu ka mu zeuhzeuh, ka tuak kha zeuhzeuh ve. Kipahhuai mahmah e. Tamtak in a na zak in gen kei leu leh nang hon mu lou a, na tangthu bu ana sim kha tamtak in hon kipahpih di chih kha ka thei a. Ahi tak a gen in ei bang in leng nang mel i muh ma na tangthu bu ana kisim. Huaiziak a nidang a kha hiai tangthu bu a kithan taktak lai mi tampi'n a kahpih chih dan ahi a maw, kei na zak dan in a hiai hi ana gelh thupi lua na hi chih kha ken leh ka hon gen ut ahi, ken leh ka na sim kha nuam mahmah ka sa hi. Ahihleh hiai na sut masak ma na, na sut nawn hia, reprint na bawl hia? 1988 a kisun kha, 2017, 2017 na, copy 500 kibawl nawn. Ahi ua. Ei pau novel laka reprint kibawl i chi hiam, second edition tan om thei tam a om het kei a. Huaite laka khat ahih ziakin hi, hiai hi thupi ahi chih kha i gen ahi. Ahihleh Pachin, piang nawn maw, i sakhua toh zaw kituak khol kei leh piang nawn ding bang hita lechin maw. Nang kha tua mihing a piang thak ding bang hita lechin, na tangthu bu hiai mah na gelh dia ahihkeileh a title tuam, a tanchin tuam, a bu tuam na gelh dia ahihkeileh hiai mah gelh, na gelh ut dia? Ahihkeileh piang nawn bang lechin bangchibang laibu na gelh ut dia novel ah? Piang nawn leng leh, tua ka chih bang dan deuh a, hiai ama ka chih bang dan deuh a, Louis L'Amour tangthu bang hoih nuam sa thei, ama chu cowboy, English cowboy te ahi in chin. Hilele tangthu kha chiang tak a nop a nuam ka sak in chin. Huchibang dan deuh en, huai tangthu dungzui deuh a gelh chu ka ut lam chu ahi a maw. Hilele ei a te toh kituah theihna khat a tam het kei om ei hinkhua toh. Hilele huai toh kituak sim a gelh chu ka ut dan chu ahi ve, bang hiam hileh gelh nawn i leng maw. Aha. Ahihleh, ahihleh, a ban ah dotna hon bawl tou lai leng. Mi khenkhat te'n kha, hiai tangthu phuah tawm maimai, a taktak gelh ve ua chih khong maw. Ngaihdan nei om din ka gingta maw. Huchibang a Christian na leh tangthu phuah tawm zawl thu hita ve maw. Kikalhna om in na thei hia, ahihkeileh bang a na muhdan? Nang a se hi tuan lou in a maw, tangthu phuah tawm itna thu khong hita ve. Christian khat in huchibang va gelh bang a na muhdan? A siatna om in na thei hia, ahihkeileh bang a na muhdan? A siatna bangmah om in ka thei kei, huchi dan in toh Christian na toh leh kituak toh kigelh in chin maw, huai toh hero pen mah in kha hoihtak a Pathian biakna khong limsak in sawm a khat chih khong hoihtak a pe tou chih dan deuh ahi a, huaiziak a bang hiam Pathian lam toh leh bang hiam kikalhna leh bangmah om in ka thei kei a, huchi dan ahi. Oh, novel gelh leh Christian na toh kikalh lou ahi chi ei ve maw nang muhdan kha. Dik mahmah din ka gingta a. Ahihleh, ei pau a laibu bawlna toh kisai na muhdan maw? I dinmun uh na muhdan bang hi, bang ahia leh? Nang a first edition, second edition tan na na bawl a maw? Ei Paite pau a laibu bawl tungtang ah na muhdan hon gen mah leh. A zuakna hita hen aw, mipi'n a hon kipahpih dan hi hen aw, ahihkeileh na muhdan himhim maw? Paite pau a laibu, singtang mi lak ah chu Paite pau laibu a tam pen pawl in ka mu a, a omdan laibu tuamtuam a gelh bang leh kitam in chin, a gelh lai, gelh lunglut, laibu gelh lunglut leh kitam mahmah dia. Hilele zuakna lam bang leh, ken leh ka hih tung in kha, Pu Singsel chih dan deuh khong a ka hi maw ka hi a, hilele, huchi dan a, bang hiam chia ei mi lak ah hi, a lei lam kha ki lawp khol lou bang leh tampi om in, khenkhat in chu, an la kipahpihna lei pahpah chu om thou leh tam het kei a. Huaiziak a ei mi lak a bang hiam chia laibu gelh a sum muhna di lam hisap lou a, a laibu gelh pen a phatuam di lam, kei a di, a gelhtu a ding hitaleh, a sim kha sunsunte a di phatuam ding a, a gelh uh hi deuh in ka thei a, sum muhna toh kisai chu phatuam vak lou din ka koih ve. Nek muhna tung zou nailou ahi chih nai ve maw. Na gen nop tak kha. Ahihleh khangthak lai gelh lunglutte a dingin bang vaikhak nop na nei a? Tangthu gelh a tips maw, chih khong bang hiam gen nop na nei leh? Tangthu gelhna ding chu, chia phuahtawm hi lele, a diktak a actual thil himhim a thil pai a dikdik a, va et khiak, va muh theih khiak a, huai kipat lak sawn chu, lak sawn in a, chia a mawk phuah hilou maw, chia lungsim a pawt dan a mawk phuah hilou a. A dikdik a, a munmun a kha thei, a hih theih hiai leh mun bang leh va et, va et, kel va et kai a, huchibang a gelh hoih ka sa, a changna ding kei bang in a, hiai ka laibu gelh a, Shillong a, bang a, Shillong a om lai a, college a kai lai a, picnic a paina uh chih bang, huai bang kha Happy Valley chih dan a ka gelh sawm mawk hi leh a mun theilou pi, a diktak in a mun a va paina hoih ten va chial leng chu a gelh dan bang leh fuh zaw, simte a di leh, theisate di simte leh nuam zaw di. Huaiziak a, a mun chiahchiah khong a va thei chitchet a, chia huai toh kituak a gelh leh hoih ka tu ka sak dan chu hi ve. Ahihleh khatvei mawngmawng na laibu kawm hon lak ve leh, chiang deuh na, na laibu kawm. Ai, ka laibu chia. Sang zaw deuh na hon lak a leh. A laibu bawl vang ta ka kisak leh, A Story in Paite a chi a, by Stephen B. Nangchin. Pu Nangchin ahihleh, a kithang chiamnuih bang in leh kithang a, Pu Stephen B. Nangfen chih khong in a, a kigen a, nang bang leh chiamnuih dong siam mi na hi a, chiamnuih bawl siam mi na hi a, na zak dah ka gingta kei hi. Ahihleh, tu lel in kum bangzah chet na hi dan leh na pian kum pen va sut thak kei zual ta leh. Tu lel chu kum 76 ka hi ve. Oh, kum 70. Nai ta. Oh, bang kha chiang a? 76. 76 kita. Oh, kum 76 a naupang hi chi dia. 76 young ka hi. 76 young. Writer i neih lai hamphathuai i sa a. I sawtpi hon dampih leh i chi ahi. Pu Stephen Nangchin ahihleh, Paite Veng Imphal ah a teng a, a zi Nu Neihlian leng mi kamsiam mi polhnop mahmah hi. Huan a phatuam ngaihna lam a mi phatuam ngai ahi ua, Paite Veng unit a ding a YPA a kum a kum a sim tam tam tak a inn uh office a thawn liauliau a zangsak a. A inn nuai ua YPA te office ding i chi hiam van koih khawmna ding hi a thawn a pe khe top mi tampi om hetloute lak a khat ahi chih hi i gen nuam ahi. Huan a Pu Stephen B. Nangchin ahihleh, Pu Stephen B. Nangchin in a tapa B. Songchinlian Ngaihte a nei a, aman zi leh ta nei a, huan a, B. Thangkhanmung Ngaihte a nei a, Central Bank ah manager ahi a, aman kha tun a zi a nei a. Huan a, Pa Chintate lak a a nihna numei ahi a, Rosemary maw, Mawikim ahi a, amah hi numei omsun leh ahi a. Huan a Langmuallal kha a tate lak a thumna. A nau tu mai leh den a kon gen B. Thangkhanmung Ngaihte hi. Hiai teng ahi a. Tuni'n a Pa Chin in a houlimna hoihtak hon neihpih theih ziakin a tungah kipahthu i gen ahi. Tuni a ka channel, YouTube channel ana entu tengteng tungah kipahthu kon gen a, tunung chiang leh chibang a ei lak a mi manphate houlimpihna kinei zel di chih ana chiamteh kawmin, ka channel ana like a, ana en a, ana share zel a, na subscribe nai kei uleh na subscribe in kon chial ei. Pa Chin, kipahhuai leh. Kipahhuai leh. Singpi dawn hun hi pate. Pa Chin Stephen B. Nangchin tapa U Lalnou hiai ahi. Pu Stephen B. Nangchin zi Nu Neihlian i chih mi fel amah hi. A nu pau nai la khawm himhim di. Amau nupa hi November kha chiang a Golden Jubilee kum kha mel mu ding uh ahi, Pathian kiang a thumna i phawk di ua, dam tak a huai hun a zat theihna ding un a.